Saluton, karaj vidantoj, kaj bonvenon al Semajno Singapura, via fonto por novaĵo pri Singapuro en Esperanto. Ĉi tiu semajno, singapuraj sciencistoj trovis tri novaj genoj, kiuj eble kaŭzas glaŭkomon. Ĉi tiu estas la unua fojo, ke glaŭkomo rilatiĝis kun genoj. Primara angula fermada glaŭkomo estas la ĉefa kaŭzo de blindeco por azianoj. La teamo diris, ke ili esperas, ke estontaj kuroj de glaŭkomo povus bazi per individuaj genaj profiloj. La Ministrejo de Edukado ŝanĝos la anglan ekzamenon por primaraj lernejoj en 2015 jaro. La nova instruplano inkluzivos pli diskutojn. Studantoj ankaŭ ne uzos lernolibrojn, sed studos novaĉpaperojn, retejojn kaj afiŝojn. La nova ekzameno ankaŭ permesos studantojn skribi eseojn pri temo, anstataŭ nur unu okazo kiel nun. La malferma karaktero de la demandoj eble malfaciliĝos la ekzamenon, sed studantoj diris, ke ili ŝatas esprimi iliajn opiniojn. Ĉefministro Lee Hsien Loong invitis iom da blogistoj al la prezidentejo, la Istana, por teo kun li. Iom da gastoj estis sinjoro Bruno, fama interreta radiisto, kaj doktoro Chia Chia kaj Granda Frato, la knaboj en multaj da Singlish-videoj. Singapuro kreis ĝian unuan ambasadon en Brazilio. Tio ankaŭ estas la unua ambasado de Singapuro en Latina Amerikano. La ambasado estas en Brasilia, la ĉefurbo de Brazilio, kaj estas en Hotel Melia Brazil. Laurentia Tan gajnis bronzan medalon por Singapuro en la Paralimpiaj Ludoj por rajdadoj. Fraŭlino Tan, kiu aĝas 33 jarojn, havas cerebran paralizon. Laurentia diris, ke ŝi havis glatan rajdadon kaj feliĉas, kvankam ŝi ankoraŭ ne tute povas kredi. Gratulojn! Hougang-loĝanto, sinjoro Velama Marimuthu, tra ŝia juristo Mo Ravi, apelacias ŝian kazon en la Alta Juĝejo. Sinjoro Velama komencis ŝian kazon decidi se la ĉefministro devas voki rebalotadon post la elpelo de Yaw Shin Leong, membro de parlamento por Hougang Tso Mo Tso, post akuzoj pri ekstergeedzigaj amaferoj. En 53-paĝa juĝaĵo, juĝisto Pillay decidis, ke la konstitucio ne bezonigas la rebalotado per la ĉefministro, kaj ne havas bezonan tempon por havi rebalotado. Singapuro havas novan citronan leĝon, kiu estas leĝo pri produkta difekto, je la 1-a de septembro. Iuj vendistoj havos pli metodojn por certigi, ke aĉetantoj tute kontrolos iliajn produktojn antaŭ aĉetado. Ili ankaŭ zorgas, ke la 6 monatoj por aĉetantoj redoni iliaj aĉetaĵoj eble pliigis la koston por ili. Neo Tiam Ting, prezidento de la Vetura Vendista Asocio, diris, ke aĉetantoj eble malkomprenas, ke la leĝo estas garantia periodo, sed ĝi fakte estas nur por difektoj je la tempo de aĉetado. Singapuro havas ĝian unuan sapan boksan vetkuron. Sapaj boksoj estas veturo, kiu movas per pezoforto. Homoj konkursis ne nur por la plej rapida tempo, sed ankaŭ por la plej spektakla frakaso. Sapaj boksaj veturoj estas populara en Usono, sed estas nova en Singapuro. Teamoj havas liman tempon kaj nur povas uzi forĵetaĵojn por konstruado. Ĉi tiu monato estas la malsata Fantoma Festo por ĉin-denaskoj, kaj ofte multaj da ĉinaj singapuranoj ne volas fari konstruadojn aŭ geedzigadojn en ĉi tiu periodo. Sed ĉi tiu jaro la proprieta merkato malpli afekciiĝas. Tamen, la aliĝejo de geedzigadoj havis malpli aliĝadojn por geedzigadojn ĉi tiumonate. Dankon por vidanti kaj bonvole renkontu min je la venonta semajno. Mi estas Wilson Foo, raportas el Singapuro, kaj ĝis revido.